Karbilamet amai rongthilu aro kesengpon. Phaikoni ni phai ingkoi rapho ani rongthilu pathua klam along analopor phai kris sipen. Karbilamet amai rongthilu aro keseng amai ingnipon. Labang so amai long nihang don suri karbilamet amai longri amai phu tuseswar terang hin pensi mai charipon. Mai ke phalam the nihang don suri karbilamet amai longri amai rap chunbang Kamal Singh beahin pensi mai ke phalam the jaipon. Mai long karbilamet amai tiripia hin pen on teron chetong dun. Lapen labang so amai along nihang don suri karbilamet amai longri amai dun mai phu sarat be Amlokhi LP School Athanbang sangpi amphu terang piatum pen dilai karbilamet amai aro atum stame karbilamet amai rongthilu aro keseng along chetong dun. Mai long chetong kedoan atum pen chingwai chingsai si karbilamet amai rongthilu aro kapachari pon pamejia phat mai phu bapuram rongpi dun mai phu tension rongpi chunbang Sukur Singh phangcho rap chunbang Har Singh teron Joyras rongpi dihin rimbang thare Rajesh rongpi rap dihin rimbang on Singh teron Saihem chunbang bapuram timung rap Saihem chunbang Bor Singh teron Jutang chunbang Thon Singh terang rap Jutang chunbang sangpi Rengka teron pi pachathang chunbang thare Honari Hanse rap pachathang chunbang Johnson rongpi Chom A chunbang Bidya Singh rongpi rap Chom A chunbang thare Indrajit teron atum aphansi chedon sar pen arpu pekpon. Labang so KLA rongthidu aro aphan kaike bidi sore kipidunji aphan bidi sar Khoya Singh teron Hemari teron sar Khoya terang Soklang rongphar lapen sangpi om phuterang pi atum aphan chedon sar pen bidi sar arpu pekpon. Maya long phaikoni ingkora troksi arni KLA atiripi amai phu kimi kangwai aphatak tame chethan chimung pon lapen kebangji ingdeng thongkep karbilamet amai ningkan esek amai pi aphatak sedame chingwai chingsai padoponsi mai mesen pen pajut pon manja pen Indrojeteron report Karbidele News.